tseeb txhua tus na, nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv Nkauj Zuag Kws los yog niam Xeeb Lauj kuj yog nyob hauv tsev xwb. Lub caij no ces nyob rau peb teb chaws Nplog no los yog nyob rau hauv peb Xias Khuam no no ces tab tom muaj kab mob los rau hauv Xias Khuam no ces peb tseem los kam tuas nyob hauv tsev nkaum hauv tsev xwb tsis tawm mus qhov twg li. Yog li ntawd laj laj nyob kawg nkaus li thiab ces hnub no kuv kuj yuav los coj caw cov phooj cov ywg los cov niam cov txiv nej txhua leej txhua tus mus nrog kuv mus saib kuv yuav hau qos rau peb noj na. Nyob hauv tsev xwb ces los nkaum covid tau ob lub as thiv no ces tsis muaj dab tsi mus ua thiab tsis muaj chaw tawm mus khwv nyiaj lawm ces los nyob xwb ces kuv kuj mus khawb tau ib co qos do, peb Hmoob hu tias qos do, qos do hau na yom. Kuv tsis paub tias nej hu li cas tab sis peb kuj yog hu li ntawd xwb ces kuv kuj mus khawb tau ib qho los ces yuav npaj coj los hau rau me nyuam noj thiab hau rau peb noj rau peb txhua leej txhua tus kuv yuav coj mus hau rau nej saib na. Es coj caw cov phooj ywg thiab nej txhua leej txhua tus los koom kuv na, los koom kuv nyob rau kuv daim video no es kuv yuav coj caw nej nrog kuv mus hau qos do noj na. Los peb mus saib kuv cov qos do na, tias nws ntug loj li cas thiab nws ho zoo li cas no na. Saib na, kuv muab nws tso rau hauv ob lub phiab hauv no coj mus ntxuav los hau. Hau ces peb yuav noj na. Thov txim na, kuv ib sab tes thaij ib sab tes ua hauj lwm xwb ces nws muaj ntsis co na. Nws muaj ntsis co tab sis nej ho ua siab loj thiab rau qhov hais tias tsis muaj leej twg tuav koob rau kuv ces kuv ib leeg ua xwb ces nws muaj ntsis co thiab muaj ntsis nti na. Cov qos do no mas qab tas zog li os. Tej lub loj loj li no. Tsaus ntuj, tsaus ntuj kuv mam li pais ntxuav kom huv huv yuav coj los ua noj na. Nqa pais ntxuav tso. Tshav kub kub kawg nkaus li na hnub no na. Nyob rau ntawm peb no tshav kub tshaj plaws li os. Txog lawm lauj, ces kuv yuav hais dej rau. Qos, tsis yog qwj. Saib na, me nyuam Hmoob toj siab. Ntxuav los me ntxawg. Ntxuav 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 tso hauv lub phiab no xwb tiag. Cov qos no mas loj loj zoo nkauj kawg nkaus li os. Thiab nws ntxim qab li os. Xwb tes ntxuav tso tso hauv lub phiab xwb. Kuv tus tub hlob yog tus no na, tab tom ntxuav cov qos no rau kuv yuav hau rau peb noj na. Cov qos no mas hau tau mas yus noj mas qab tas zog li os. Thiab muab hau xyaw zaub noj tej los yeej qab qab heev li thiab. Me nyuam Hmoob toj siab mas nqhis nqhis qos tag kev li. Tau kiag ib dab tsi los yog tias ob peb lub qos los yog tias yog dab tsi xwb mas zoo siab tos raws xwb na. Tos raws xwb ces hnub no kuv thiaj li mus khawb qos los hau rau peb noj txam ncau ua si. Los nyob nkaum kab mob no ces tsis muaj chaw mus khwv nyiaj qhov twg thiab tsis tau chaw tawm mus qhov twg kiag li na. Los nyob sib zov hauv vaj hauv tsev xwb na. Nyob rau nej teb chaws ne puas muaj tej qho txaus ntshai lawm thiab? Tam sim no nyob rau hauv Xias Khuam no no mas kab mob loj loj li peb tawm tsis tau mus qhov twg li na. Nkaum hauv tsev xwb na. Me ntxawg, koj hu li cas? Koj yog Hmoob Lauj los? Koj lub npe hu Adas no los? Koj lub npe Hmoob ne hu li cas? Koj lub npe Hmoob na? Tsis yog, koj puas yog hu Yaj Sim na, koj lub npe Hmoob na? Koj txog xyoo os? Koj muaj 5 xyoos lawm ntag. Koj puas tau muaj 5 xyoos mas? Muaj los? Koj phob hu li cas os? Koj phob hu Aib Xeeb no los? Puas yog tus Aib Xeeb Lauj es hu hu nkauj i na? Yog kawg los? Ntxuav tsuag tsuag, kuv yuav coj mus hau rau peb noj. Li koj xwb, ntxuav huv li koj xwb. Muab tso hauv lub phiab. Kuv tus tub hlob tab tom muaj 4 xyoos ntau na, yuav nce mus rau 5 xyoos. Kuj yog tag lawm na, ntxuav tau mas ntxim qab tiag tiag, loj loj thiab. Ntxuav tau dawb paug li no kuv yuav coj mus hau rau peb noj na. Nyob hauv tsev nkaum kab mob xwb ces los nyob xawb ncauj noj lawm xwb na. Los nrog kuv coj mus hau rau peb noj. Ntxuav tau ntxim qab tshaj plaws li, ib sab tes ua hauj lwm ib sab tes tsom rau nej saib xwb ces muaj ntsis co, muaj ntsis co thiab los nej ho ua siab ntev ua siab loj thiab. Es los kuv coj peb mus hau rau peb noj ua ke na. Los teeb lauj kaub rau hauv no lawm ces los tso qos rau hauv qos noj. Hnub no nyob hauv tsev xwb ces yuav tau nrwb noj thiab. Nej leej twg uas tsis tau noj cov qos no los ntev lawm thiab, kuv tseg tau kiag peb plaub lub xyoos no kuv tsis tau noj thiab os. Cov qos no na. Lub, tam sim no ces npau npau ces siav lawm na. Siav lawm ces kuv yuav muab lauj kaub tua, ces kuv yuav muab cov qos npo, npo rau hauv tais ces peb sib coj los mus noj ua ke na. Qab tshaj plaws li no cov qos no na. Kuv los tua lauj kaub tso, tua lauj kaub ces kuv mam li muab tsaws mus npo na. Tau lawm lauj. No lawm tsis tau noj qos do lawm os. Los peb noj ua ke na. Npo rau lub tais hauv no txias txias ces mam li noj na. Qos na, kub kub na. Kub no. Loj tshaj plaws li os lub no. Muab npo na, npo rau hauv tais tso mam li noj. Npo kom nws txias txias tso, mam li muab tev rau me nyuam noj. Me mam tshuab, aib tshuab nws lub qos rau nws aib. Tshuab nws lub qos rau nws aib. Loj tshaj plaws li na. Noj, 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 noj. Noj tshaj plaws li na. Qab tshaj plaws li os. Siav heev heev li os, tawv laws tag li os. Laws tawv tag li no mas tab tom ntxim qab xwb. Lub no mas me me ais xwb. Ua tas li yog. Tas lawm saib na, ntxim qab tiag tiag li na. Tej lub mas loj loj loj, tej lub loj mas ho loj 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 loj, tej lub me ces ho me me me. Ntxim qab tiag tiag li na. Los coj pais noj tso. Los na, los peb sib cog noj qos do na. Hnub no hau tau qos do siav lawm ces los noj. Puas qab thiab me ntxawg? Qab puas heev thiab? Qab tshaj plaws li los? Txhob nyas nyas thiaj zoo nraug. Ntxim qab na, thiab qab tas zog cov qos do na. Qab tiag tiag. Tus nyuam ab me me hauv no ces xauj xauj xwb na. Ab Toom tsis xis, Ab Toom koj tsis xis qos los? Los na, los peb sawv daws noj cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Leej twg tseg ntev tsis tau noj qos do hau li no lawm ces los na, los koom nrog kuv thiab los nrog wb noj thiab na. Hnub no ces peb tus txiv tsev ho tsis nyob lawm ces tshuav peb pab niam tub lawm xwb. Ces kuv Kuv yuav los phov hau cov qos do no rau peb cov niam tub noj los yog rau kuv pab me nyuam noj. Lub no mas siav tiag tiag li na, nti tag li. Lub no no, kuv yuav muab tev los noj. Qab tshaj plaws li os. Los na, los nrog peb noj.